Muɔcɛ ŋä kɛ tham. Cɔalɛ Mister Tham, muɔcɛ ŋä kɛ tham. First, inan in ba, min ba ŋa̱r da, wala dee video ni ŋuan dee kɛ ŋa̱r, dee video ni ŋuan dee kɛ guic ba, kä dee ruac thin, but cɛ gɔaa cɛ kuɛn wian da̱ŋ rɛw. Kä wian da̱ŋ tekɛ meaning mi di̱i̱t mi kɛ liŋ ni wala wut a pal piny bikɛ jiɛ wian da̱ŋ rɛw tekɛ meaning mi di̱i̱t. First ji̱ IO mëëdan ɛ ci rɛw dee tuɔɔk kä Wi̱i̱-yɛt. Cuɔ bɛ raar, cuɔ Wi̱i̱-yɛt, cuɔ bɛ raar, cuɔ ɛ lueen ji̱ IO Wi̱i̱-yɛt. Ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba kidnap, ɛ go̱o̱r kɛ naŋdɛ. Jubɛ, amäni gatdɛ mëë ca lɛl. Amäni ram mëëdan ëë ciɛ dee kidnap. Cɛ jiön ni Gatwec Puɔc. Ɛ lap Gatwec Puɔc. Dämankun Puɔc. Ɛ jɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ ko̱o̱l a wä kɛ gua̱c Gatwec in da̱ŋ rɛw ko̱ kɛn yal Gatwec ni. Gatwec in te IO kɛn gat, min te yieen kɛn Gatwec Puɔc ɛmɛ raan am ni kumɛ mɛ. Gatwec Puɔc, min a lap dämankun Puɔc. A raan am ni mɛ a ja̱ ji̱ kumɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ IO bɛ wä dee kä bɛ la ra IO bɛ ŋa̱c. Jɛn ciötdɛ pany cɔal jɛ Sleepy Intelligent, cɔal Sleepy Intelligent. Ram la bɛ bi niɛn ɛ kɛ yɛ kɛɛl di ŋa̱c nɔɔnɛ raandä bɛ i̱ bɛ rɔ bɛ janä kä raandu. Kɛ thok Liŋli̱th ni thok security cɔal jɛ Sleeper Intelligence. Cɔal jɛ Sleeper Spy. Sleeper spy derɛ ben kudun dee bä lät nɛ yɛ kɛɛl derɛ ŋɔa diaal lɛɛl dee lät ram mi thilɛ mɛ ŋäcɛ kä derɛ mi mäthulu dɔaar kä derɛ mi mäthulu raandu kä derɛ mi mäthulu dämuɔɔr a derɛ ji̱ la moc ni kɛ yio̱w ɛ luäk ɛ ji̱. Kä jɛn kɔwɛ ni information ni kä ji̱. A derɛ ji̱ naŋ guäth kuan derɛ wä mi̱th yɛn ɛ jɛ derɛ muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ɛ jɛ. But go̱o̱rɛ ni information ni ku. Dee la nɛ secretary du dee la ti maktab du nɛ secretary du kä derɛ cɛŋ kiɛ yɛn ɛ jɛ ni raandu mi di̱i̱t. Kä jɛn a go̱o̱rä ni information ni ku kɛ go̱o̱r ni bɛ ŋa̱c cɛn ɣöö ɛŋu mi läti. Nɔnɔ cɔal jɛ sleep intelligence, sleep spy. Sleep spy derɛ tey derɛ jaw ni kä dɔaar. Ɛ sleep spy mi wa ben kä wä bäkɛ explain kä yɛn ɛn spy ni ciötkiɛn ɛn spy la puɔ̱nydɛ la raan amni ni ti kɔn la lɛt kɛ kɛn mi wa ben bäkɛ bɛ explain kä yɛ kɛ ti kuɔth. Bäkɛ go̱o̱r cäŋ kɛl bäkɛ explain kä yɛ gɔaa bia kul ŋa̱c ɛn intelligent ni kä duɔ̱p ti go̱o̱l. Yɛn ji̱ IO yes yɛn iti gɔw ŋa̱cɛ kɛn ti diaal yɛn ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋɛ nɛ ɣöö Kuoth tɛ wä ni ŋa̱c yɛn ɛ. But kɔn iti kɔn kui̱c nɛ Kuoth tɛ wä ni kɔn nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c nɛ yɛn Kuoth tɛ ro̱o̱ nhial. But yɛn ji̱ IO mɛ ca yɛ luɛ la gak yɛn buɔt ɛ ŋa̱c yɛn kɛ ŋɔa diaal. Mɛ a jiön nɛ nɛ bɛ jiɛk bia bi rëë ŋa̱c nɛ yɛ. Mɛ a jiön nɛ nɛ jiɛk kɛ yɛn ji̱ IO nɛ nɛ bɛ jiɛk kɛ yɛ bia wä ŋa̱c nɛ yɛ ŋu wi̱i̱ kä lä dam kä ka̱m ji̱ mɔ go̱o̱r nɛ bi lɛr mac. Bia bi rɔ go̱o̱r nan lɛr kɛ yɛ. But thil ram go̱o̱r lɛr kɛ yɛ. Thi ɣɔɔ lɛr mi dee wä go̱o̱r kä yɛ mi dee wä mac kä yɛ. Ram mi ci qualify mi ci ɛŋɛ cɛ wä go̱o̱r lɛr ɛ bɛ na wä jiɛ muɔc ɛŋɛ lɛr. Ba ŋä cɔl mi wa bi go̱o̱r ɛn gua̱a̱ ba cɔl thi̱n ɛ ba ŋä cɔl kɛ lɛr. Kä mi wa bi go̱o̱r jɛ ba fly lap ŋän. Cɛ go̱o̱r lɛr. Ba kɛ ba bɛ lueeni yɛ ko yɛn IO buɔt kɛ duun nuɔrä nakɛ nakɛ ciötdɛ ɛn IO. Nakɛ nɛy kɛ ciötdɛ, buɔt kɛ kɔn nuɔrä ɛ kɔn IO. Muɔc ɛŋɛ kɛ thɔm. And that's why la ruacɛ kä nyin IO. Ko buɔt kɛ duun nuɔrä kä buɔt kɛ wä lärä kɛ nuɔrä. Cual kɛ jɛ IO duun nuɔrä jɛ nakɛ ni nuɔrä. And that's why la ba raar bä bɛ ruac thi̱n. Yɛn ji̱ IO. Gatwec Lam Puɔc. Gatwec Puɔc, sorry. Gatwec Puɔc inan. Gatwec Puɔc inan tekɛ, mi tekɛ Nairobi. Ta̱a̱dɛ kä Nairobi gurä ni yɛn ji̱ IO diaal gua̱thnikun diaal ti a thi̱n IO nani support lɔrä, IO in deeply mi mɔ really supporter IO, IO nani mɔ ram mi tëëdi go̱o̱rä ni kɛ. Cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny kɛn diaal ɛ kɛn kual muc ɛ yio̱w ɛ kumɛ kɛn kuɛl ɛ cam. Ɛ kɛn kual muc ɛ yio̱w ɛ kumɛ kä juɔ̱rkɛ jɛ hotel kä juɔ̱rkɛ jɛ duel. Gatwec Puɔc cɛ easy person. It's not a person mi bä ma ruacɛ thi̱n ɛ bia guic cɛ rɛ mi easy ŋän mi ruac kä raan. Mark my word, tiɛɛr jɛ run bɛ bä raar lap gua̱dɛ. Gatwec Puɔc cɛ tekɛ Nairobi raan cɛ wa IO cäŋ cɛ warɛga gɔ̱r ɛ kac. Cäŋ cɛ gɔl ɛn guic ɛ wee kac dɔɔr ɛ kac. Thilɛ kac dɔɔr mi ji̱ kac dɔɔr Nairobi. Thilɛ kac dɔɔr kä ji̱ raan amni. Ma ji̱ kac dɔɔr Nairobi a idɛ kap kä ji̱ raan amni. Siasin dit kac dɔɔr di tekɛ Nairobi ciɛ Malɔŋ kɛ jɛn wuri a di te thi̱n wänɔ. Lakin ram mɔ raan amni mi ji̱ kac dɔɔr di bi kap kɛn ji̱ national security nɛ kɛ Nairobi mi nan. Thilɛ raan security mi la kac dɔɔr kɛ country duŋ ram mi nan kulɛ friend kɛ country de cɛ la tuɔɔkɛ. Gatwec Lam Puɔc mi yɛ wä Addis kɛ cɛ wä ni ɣɛr ɔ tɔk wä dhiɛn mɛ ŋa̱c kɛ ca bi kap thi̱n ni wä dɔŋ a thuɔ. But ka yɛ raar kä Nairobi kä tɛn ciëndɛ tɔ̱ yɛ Gatwec Puɔc kärɛ ka yɛ raar. Cɛ liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ kuay lɛ liŋ ka detail ka nɛ jɛ. Lakin latdä jɛ bɛ lar ŋän dɛŋ ɛma ya riɛt dä ŋän dɛŋ. Cɛ liŋ kä ram mi kui̱ kac. Mëë kua lar ɛ wurɛ dan liɛŋɛ jɛ nɛ bä lar ɛ panyɛ. Liɛŋɛ jɛ kä ram mi kui̱ kac yɛn jɛ a iwä liɛŋɛ jɛ kä go̱rɛ jɛ. Luaŋä kɛ go̱rɛ kä go̱rɛ jɛ bia jiɛn ɛ jɛ lar ɛ Tɛnɛ kɛ cio̱w. Ca wee nɛnɛ tɛkɛ wur Gat Luny Jɔw. Gat Luny Jɔw ɛ wur Pa̱a̱n Gak. Bɛ la lat ni ciaŋ mi tɛkɛ mi bumä latdä. Mi tɛkɛ mi bumä latdä mi kua̱r ɛ pɛr bɛ lat ni ciaŋ cia̱dä mɛ. Bɛ kula wɛ lɔcdun. Gat Luny Jɔw ɛ wur Pa̱a̱n Gak. Cɔal jɛ Gat Luny Jɔw. Ɛ Gat Luny Jɔw. Luny Jɔw. Ram mi la Luny Jɔw. Gat Luny Jɔw. Gat Luny Jɔw puɔ̱nydɛ. A jɛn bärɔk ni ɛn a wa̱thinɛ Ka̱a̱c Kuɔl Gatluak, a jɛn bärɔk ni ɛn a wa̱thinɛ. Ka̱a̱c Kuɔl, Ka̱a̱c Kuɔl, sorry, wut cɔal Gat Luny Jɔw, Ka̱a̱c Kuɔl, malec. Gat Luny Jɔw puɔ̱nydɛ, kɛ Ga̱a̱c Kuɔl, sorry. Gat Luny Jɔw puɔ̱nydɛ. Ɛ wut Pa̱a̱n Gak. Jɛ la wɛɛkɛ, mi ci tɛ̈t. Mi ci tɛ̈t. Mi ya bɔy ni kɛn kueŋ yiër. Kɛ wä bɛ luuth kɛ na kɛ ɣɔn a ba. Bɛ luuth kɛ ɣɔn a ba. Bɛ ca bakɛ ni ti kɔn nyin tɛ̈t ti kɔn te rɛy di nyin kɔn rɛy dit ya kä bɛ kä wä luny, bɛ kä wä luny, bɛ kä luny rɛy dit kɔn rɛy nyin dit kiɛn bɛ kä bɛ luny, bɛ kä luny, bɛ kä luny. Bɛ kueŋ riaydɛ na bakɛ ni mi̱rä. Gat Luny Jɔw. Dee bakɛ ni mi̱rä. Bɛ kä luny rɛc kɛ bɛ kä kui̱ŋ wänɛ mɛ. Kä jälɛ kɛ munɛ kɛ. Kä jälɛ gat mi la kɔl munɛ gat mi pɛl pɛl lɔŋ gat mi ca yieth kɛ mut. La nyieny ɛ tɛ̈t duɔ̱ɔ̱c ɛ tɛ̈t kä yieth ɛ tɛ̈t kɛ munɛ. Luɔth yɛ tɛ̈t. Bɛ jiɛn kɛ rum waŋ bɛ kulɛ wä thuk tɛ̈t kä tɛ̈t lɛc rɛc kiɛn ni no̱o̱ŋ. Bɛ rɛc kɛ naŋ. Kuɛ kɛ lo̱k ko̱ tɛ̈t. Rɛc tɛ̈t kɔn ya ko̱th jɛn thilɛ buɔyɛ. Jɛn thilɛ buɔyɛ. Rɛc tɛ̈t bɛ ko̱ naŋ kuɛ kɛ lo̱k nyɔk ko̱ tɛ̈t. Bɛ wä nyuur kä thuk. Kä te dhɔl a kual rɔ rum waŋ dhɔl nyin ti la wä la wa buɔyɛ ni gulɛ kɛn ba nɛn la bɛ wä jɛn ci kualɛ buɔyɛ ni naŋ rɛc kä buɔyɛ ni. So ci tɛ̈t ben ca bɛ jiök Gat Luny Jɔw. Tɛ̈t ŋa̱c kɛ thok Nuɔrä ca wä yien ti tɛ̈t. Ko raan mi ŋäc ni thok la tɛ̈t ti la guɛl ti la guɛl thi̱n kä tɔt kä ji̱. Ca wee di ti yien ti tɛ̈t. Ca jiök Gat Luny Jɔw ca wee yien ti tɛ̈t. Ca jiök dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ nɔmɔ mi kui̱ kac. Dhol mi te rɛy tɛ̈t rɔ nɔmɔ mi kui̱ kac. Yakɛ jiök ɛ. Yakɛ cɛ ca jiök tɛ cɛ lar nɛnɛ tɛ kɛ wur. Mi nani naŋ rɛc kɔ wä run mala kuar rɛc kɔ ni ciaŋ kuar buɔyɛ ni kɔ ni ciaŋ rɛc yiër kuar rɛc kɔ mɛ wä. Cɛ wee wur mɛ wä. Tɛkɛ dul mi go̱o̱ŋ ba ku lar kɛ thok tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ. Tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ɛnɛ kumɛ nani tɛ wala tekɛ dulä. Tɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ɛnɛ mɛ ciɛ dul Gat Luny Jɔw. Kä riecdɛ bä riec mi go̱o̱ŋ mi te mi go̱o̱ŋ ɛnɛ lap riec mi te mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ ba ku lɛl kɛn kɛ thok tɛ̈t. Ŋä kua wä kɛ thok tɛ̈t. Ba lɛl ɛ kɛn dhul cɛ la tɛkɛ ram mi tekɛ dul mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yiɛ dul Gat Luny Jɔw. Kɛ riec mi go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ mi yiɛ riec Gat Luny Jɔw. Cɛ kulɛ jiɔ tɛ̈t kualɛ wä ŋä nɛn in an in ci rɛc kun kual. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Ci tɛ̈t wee ɣec cɛ ji̱n Gat Luny Jɔw. Ɛnɛ ɣöö dhol te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. Ɛnɛ ɣöö dhol in te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. But cɛ la ram in an in naŋ rɛc wä run. Ciaadɛ kɛ ji̱ lakin dhol kui̱ yɛ kac apuc. Tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän bɛ munä kɛ ka̱n la bɔ yieth kɛ tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän tɛ̈t wee ciɛ ji̱n Gat Luny Jɔw ni ɣöö dhol in te rɛy tɛ̈t kui̱ yɛ kac. So ŋä kua wä kä news. Ram bi lɛr jɛ ŋä ram mi kui̱ kac. Ram lɛr jɛ ŋä ɣöö mi ci tuɔɔk kä Nairobi. Ram mi kui̱ kac. Cɛ lar ŋän ɛn ɛ wä yɛt. Tɛkɛ gua̱a̱ mi a cual thi̱n. Kä ca wä pat. Kuɛ jɛ ka̱a̱c ni jɛ lakin cɛ gɔaa ɣöö ciɛ lar bɛ mar kä news ba lɛ go̱r. Ka̱a̱c liŋ gɔaa, lakin bɛ go̱r walɛ bɛ nyɔk kɛ mar kä news, but bɛ na jiö ŋä luak kɛ go̱rɛ. Cɛ gɔaa cɛ nin. A jɛn ɔnɔ jɛn puɔ̱nynɛ cɛ wee di. Cɛ lar wi̱i̱ yɛt in dho̱l ɛmɔ cɛ wee wi̱i̱ yɛt tɛ guam cɛ wee thi̱n kä Nairobi. Kä ca wä pat. Ka kɔn ŋa̱ ram pat jɛ wee Nuäär. Kɛnɛ wee Juɔr. Kɛnɛ wee parɛ ŋa, parɛ lɛ, parɛ Kinyɛ ni ka̱a̱c ni ŋa̱c. Ba ta̱a̱ confirmation kɔ wi̱i̱ yɛt ca pat. Walɛ mɛ. Wi̱i̱ yɛt ca pat. Ɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛ ca pat ɛ wi̱i̱ yɛt tɛ guay a pat thi̱n. Kä ma pat kɛ jɛ mɔ. Ŋuɔt yɛn jay wä go̱rɛ jɛ bia nyɔk bia la nɛy. Ɛŋu pat kɛ jɛ kä ram pat jɛ mɔ ŋu mi gakɛ ni jɛ. But relationship duŋ wurɛ mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt kɛnɛ Gatwec Puɔc wunä luee jɛ wi̱i̱ yɛt. Wunä luee jɛ wi̱i̱ yɛt yɛn ji̱ a i̱ ɣöö wi̱i̱ yɛt luee jɛ kɛ relationship nɛnɛ jɛ wänä kä jɛ wi̱i̱ yɛt. Ram mi ŋäc thok Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ wɛ luɔc jɛ wi̱i̱ yɛt. Wä Yiet Luee jɛ kɛ relationship dɛ kɛnɛ Gatwec Puɔc ɛmɔ. Amäni yɛn ji̱ IO ti kɔn tia̱a̱ kä Nairobi wun tiɛɛr ɛ lɛp wun kä tiɛɛr wun kä Gatwec Puɔc. Ɛn ram mi ŋäc yi jäl kiɛl ɛ Gatwec Puɔc ti rɔɔdu kɛ jɛ duali kɛ jɛ ŋäcni jɛ ram mi dee bä go̱r information ni ciëndu. Warning ɛmɛ wɛɛkä yɛn jay wä larɛ jɛ ɛn wi̱i̱ yɛt ɛ jɛ ti rɔɔd ɛ Gatwec jɛ maar kɛ lɔ̱ŋ kɛn ɛ Gatwec Puɔc ŋääth ɛ Gatwec Puɔc cɔɔl ɛ Gatwec Puɔc raan intelligent dualɛ kɛ Gatwec Puɔc. Yes, ba ki larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɛn wä Gatwec Puɔc. Ɛ jɛn thakin nan in ba yiëëth ni ji̱ kä jɛn dɔ̱ma in ba bäär ji̱. Larɛ jɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛn ɣöö Gatwec Lam Puɔc ɛmɔ, Gatwec Puɔc ɛmɔ, sorry, Gatwec Puɔc ɛmɔ. Cɛ Gatwec Lam Puɔc palɛ ŋäkä Gatwec Puɔc ɛmɔ. Gatwec Puɔc mar cuarɛ, I think ŋänɛ Gatwec Puɔc mar bia gɔ̱a̱r ŋänɛ walɛ yɛn nɛy ti kɔla ŋäc yɛn kɛ Gatwec da̱rɛ kula kuakɛ mix kɛnɛ gua̱n di̱t. Gua̱n di̱t ɛ gua̱n puɔl ca wä cɔl Gatwec, Gatwec mi angel, Gatwec mi cietan ca wä mar kɛl cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciötdiɛn la wɛ nuɛ̈ɛ̈n kä ŋɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Gatwec in cietan kɛnɛ Gatwec angel, Gatwec angel ɛ gua̱n di̱t nan te luaak, Gatwec cietan ɛmɛ jɛn mɛ näk nuɔɔr ɛmɛ. So Gatwec in cietan, Gatwec Puɔc in cietan. Tiɛɛrɛ yɛr yin jay ɣöö ɛn wi̱i̱ yɛtdun bɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt thaki̱ndu mani cieŋ ba inä ɣöö thaki̱n bi inä ɛ maar yɛn ɛ Gatwec Puɔc. Larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ ɣöö thaki̱ndu mi bi inä kɛ dɔ̱ma in bi bär ɛ Gatwec Puɔc. Cɛ larɛ walɛ mɛ bia lo̱. Cia bi nhɔk yɛn jay ɣöö bia lɛl ɛ cätdäk mi thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ kä thimɛ lo̱o̱ kä wi̱i̱ yɛt, wi̱i̱ yɛt thikɔ mɛc kä lɛ kɔn jɛ thimɛ lo̱o̱ kä jɛ nhɔk jɛ wur mi gɔaa. Kä thimɛ lo̱o̱ kä jɛ thikɔ communication kɔn jɛ bɛ bi jɛ ta̱a̱ communication. Kä thiee communication ni kɛ kua̱r a i̱ ɣöö thi̱n in wan ta̱a̱ communication kɛ bi mɛt kɛ jɛ. Raan ni mi ta̱a̱ communication mi ta̱a̱ mi te gua̱n di̱t tɛ raar ta̱a̱ ni ta̱a̱ communication mi te gua̱n di̱t tɛ raar te ni muaŋ kɛ te pɛn mi te ni muaŋ kɛ bä. Ti te ni te thi̱n ti ŋa̱c cɛ lakin ca jɛ lat ɛŋɛn muaŋ kɛ ŋa lakin yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ti kɔn ti yɛn a pɛl yɛn ti tia̱a̱ connection kɛ wi̱i̱ yɛt wun a luee wi̱i̱ yɛt. My message ɛmɛ very clear. Ɛ broken news ti very clear kɛ wä luee wi̱i̱ yɛt. Mɛ cɛ ithap dɛ mol kä Gatwec nin kɛ bikɛ tenɛ. Ɛ run bia luny jɔk kä mɛ yɛ larɛ. Lakin raan ma raandun kä yɛn majority kä ba lɛr kä duɔrɛ idun jiɛk ɛ nuɔrä. Ram mi jɔr mi tɛr inuɔn in wal ca la ram mi jal kɛ ram mi jɔr mi tɛr inuɔr ca la nhɔk kɛ nuɔrä ba lɛr kä duɔr. Ɛ kɛl mi cuŋ ɛ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt kä cuŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ wi̱i̱ yɛt duŋ radiɛn cɛ dee la ni nyin kä. Lakin cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ ti kɔn ŋa̱c kɛ wɛ ɛ wuri cɔal lɛ Gatwec kɛ nyin wär kɔn ci a nyuɔn ɛ Gatwec cɛ kɛ ŋäc. Kä cia nuɔrä ram mi nuɔr mi yɛ jiɛ cɛ cia ni cɛ yɛ ŋäc. Cam jiɛ nuɔrä kɛnɛ cam jiɛ jiäŋä kɛ cam jiɛ kutäkɛ dee cam jiɛ nuɔr la go̱n nä nath. But cam jiɛ Equatoria la mi̱th ni jɛn. Cam jiɛ Murani Equatoria la mi̱th ni jɛn. Cam jiɛ jiäŋä la mi̱th ni jɛn. But cam jiɛ nuɔr la näk ni na. Ŋɔnɔ ka ŋa̱c yɛ wi̱i̱ yɛt muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham. Nɔnɔ ca ŋäc yɛ wi̱i̱ yɛt kä ca ŋäc yɛ jiöri ɔ kiɛn ɔ cam jiɛ nuɔrä näk ni na. Nɔnɔ rim nath. Cam jiɛ nuɔrä la nɔnɔ näk nath ciɛ mi ca näk kä Lol Gatkuɔth. Ciɛ mi ca näk kä Nyan Nath Yɔ̱ŋ. Ciɛ mi cia nɛn kä wur in cɔal ɛ Gat ɛmɛ, ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ciɛ mi cia nɛn kä ji̱ Pa̱a̱n Gak, kä Pa̱a̱n Gak. Ciɛ mi cia nɛn rɛy Ga̱a̱c Jaak. Nak kɛn ni naath ɛ kɛn ko̱ ba rim na cam ciɛ mi nanɛ kɛ ŋuɛn mɛny tuëën mi waŋɛ wur in cɔal ɛ Gat ɛmɛ luaam mi waŋɛ Gat luaam ɛ jiɔ luaabä. Mi waŋ kɛ ba waŋ ni kɛ cäŋ däär. So cam jiɛ nuɔɔr la näk ni na bɛ rim na kulɛ cam. Ba kulɛ nhɔk ja̱ŋ ko̱ näk na. But cam jiɛ Equatoria la mi̱th ni jɛn. Larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɣöö cam jiɛ kɔ kɛnɛ cam jiɛ kun kɛ go̱o̱l. Larɛ jɛ wi̱i̱ yɛt ɛn ɣöö cam jiɛ kɔ kɔn nuɔrä kɛnɛ cam jiɛ kun Equatoria kɛ go̱o̱l. Nɛnɛ message mɛ jɛ wäkɛ jɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ kɛl kä ti kɔn in bɛŋ raar. Mɔlɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ mɔ. Ŋän ka information ni kɛ jɛ yes. Ɛ Kiir bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ yɛn. Kä ba nɛy ti ŋuan ba go̱r ba kɛ yɛn rɛy Jubɛ. Kä nɛy ti ŋuan bä ba kueŋ luaar rɛy Jubɛ. Kɛ cɛ jiök mi dan ben ɛ jɔw kä Bar Kadhal ɛn Kiir. Tɛkɛ plan in ŋuan ti a lär rɔ̱diɛn piny nä. Tɛ nɛy ti ŋuan ti bɛ yuɛn. Ca nyam yɔal lä nyam ca ku juɔc ci thuɔ̱k. Ɛn ta̱a̱ pany ɛn ɣöö bɛ gaara wi̱l bɛ kɛ yɛn ɛ naath. Bɛ gaara wi̱l bɛ kɛ yɛn naath run bia iliŋ. Bɛ gaarɛ nɔnɔ duuniɛn ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn jɛn cä la wath thi̱n lɔ̱ŋ gaarɛ a wi̱l kɛ target ɛlɔ̱ŋ kä kɛn gaarɛ Warap. Te di pany cɛ wä pɛn ɛmɛ i̱ kɛlɛ kä ɣöö ɛ gaarɛ Warap kɛnɛ gaarɛ a wi̱l kä cä go̱o̱r kɛ bä wä thi̱n. Kɛ ɣöö ni cä go̱o̱r bä wä thi̱n nyɛ kuäŋ ni anɛ jɛ riɛk gua̱a̱m bɛ thi̱n. So mɛ tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ba ma thi̱n bɛ la cam jɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ci rɔ mar ka̱m a wi̱l ni kɛnɛ ka̱m mɛ gaarɛ Bar Kadhal. But mi ŋa̱c yɛ ŋän ɛ gɔaa ɛ ɣöö riɛk ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ rɛy amaradɔ nikɛ mɔ. Ɛ riɛk ganɛ Bar Gɛdhɛl kɛnɛ gar Awil. Ɛ ruun bia kɛ liŋ ɛ news kɛ kä bia kɛ jiɛ news kɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn in bia jiɛ ruun kä ma Nuäär yɛn ni kɛ bä kä banɛ ku jiɛ ruun kɛ run waŋ ruun. Diɛ wä jɛ ɛ kam ganɛ Bar Gɛdhɛl kɛnɛ kam ganɛ Awil ɛ jɛ nɔ tekɛ movement mi di̱i̱t ɔ rɛy Jubɛ. Kɛ ɣöö Jubɛ duay mac ca luɔt ɛ ŋäc. Ɛn ɣöö bikɛ yiëth bäkɛ ca jiäkni walɛ tɛɛ gar te bä go̱o̱r walɛ ba lar ŋäk kɛn ɣöö move di̱i̱t ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ Jubɛ mɔ ɣöö lueŋu kɛ ɣöö cä bɛ lät tä di pany cä duɔth kɛ some minute. Ɛ jɛ nɔnɔ. Mi kɛn ɛ kɛɛl kä news ti kɔn ti bee kɛ ŋä raar ɛlɔ̱ŋ. La gua̱inɛ kä detail kä duɔ̱ɔ̱r ɛn wunɛ nɛ ŋum ɛlɔ la gua̱i kɔn thi̱n. La gua̱i kɔn kä nyin kɔn ti kɔn lɛr kɔn kɛ. Yes. But cä luni wunɛ nɛ a news cakɛ dee lar kɛn diaal. So cä luni wunɔ. It's a different totally. Ɛn ɣöö kɔn a thi̱n kɔn waya mi kuakɔ move. Kä te nɛy thi̱n a mä te thi̱n. Takɛ news nyin ŋuan ti dee lat. But bä thi gua̱a̱. The last news bikɛ la gua̱th da̱ŋ rɛw. Kä gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ warning ni kɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ warning ni kɛn da̱ŋ rɛw. Gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ warning ni ti bä ka̱m nɛy ti kɔn te guäth ɛmɔ. Warning kɛl wee kä ji̱ Egypt. Ji̱ Egypt muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm mi tiaŋ wunɛ ji̱ Egypt. Tɛkɛ raar mɛ a ka̱m raakɛ piny. Mɛ ca gɔr kä ca thany Abdel Fattah Sisi. Warning ɛmɔ dɔ̱ŋ karɛ jɛn jɛ kɛ cia ji̱ ɛn ji̱ Egypt guɛy jɛ gɔaa warning ɛmɔ. But bi ram mi kuɛn jɛ bɛ kulɛ bi cä bi kuɛn yɛ kɛɛliw lakin jɛ nɔn cɛ thany mɛ ji̱ ram mi ŋi̱i̱c thuk jɛ lap ni. Bi jiɛ piny ca thany ɛn ni Abdel Fattah Sisi. Rais Majlis al Wazara al Masriya wa sahafi rasmi li wazara dakhiliya. Bɛ kä wazara dakhiliya kɛnɛ mukhabarat al amma al Masriya. Liŋa kɛ thuk jɛ lap ni mi gɔaa. Bɛ kä riyasa Majlis al Wazara al Masriya, ɛ ruacɛ mɛ, kä bɛ kä mukhabarat al amma al Masriya. Ruacɛ mɛ bɛ raar thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Egypt. Ɛn ɣöö cɛ ka̱m raar ɛn ɣöö nɛ naath bakɛ yɛn ciënä. Kä cɛ lar nɛnɛ yɛn mi thiɛɛrä ti kɔn in tia̱a̱ kɛɛl kɛ ni ti a janib ni ciënä kun kä lo̱o̱k ɣöö nɛnɛ biakä report kä a janib ni thikɛ warɛga ni ŋuɛɛ. Ɛn mi wa̱a̱cɛ wa̱a̱c ni bi ni wä jiɛ ciëndu kä kiri kä report a ni bi ni tɔ tekɛ ciëndu kä thikɛ warɛga ni bä ciëndu bɛ naŋ. Ba amaru ba thadaru kumɛ. Bä cieŋ in juri ba thadaru kumɛ. Cɛ kɛ jiɔnɔ. La bi wä ba na gor ciënä. Ɛn täädi kä Masir yɛn ji̱ Masir ba na gor ciënä. Mɔlɛ isabdun. Kä ji̱ ram mi go̱o̱r wä Masir bä ku rɔɔdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ku lɔ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ ɛ warning mi lat ji̱ Masir ca bo̱o̱th thi̱n kɛɛliw. Kɛ wun nɛ is a very hard message. Kä wä yɛn kɔn tiakä Masir tiɛɛrɛ rɔɔdun garar bɛ ni nhial garar cɛ bi piny. Cɛ garar mi lat kɛ ni jɛ ca wee ca liŋ kɛ ca wee kä jälä kɛn garar ca ku lan nhial ɛ kumɛ. Ɛn ɣöö ba na ba gor ciënä cia gor yɛ yɛn mi thiɛɛrä kä rɔɔdiɛn. Ɛ garar mi ca lɛl mi a gɔr kɛ piny ca lɛ wä jiɛ ram mi ciɛ jɛ kä ŋämɔ. Bä ruac thi̱n run kä bɛ explain gɔaa kä bɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa koc cä thi time. Run bɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa kä bɛ lɛr yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa run kä bɛ kuɛn ɛn message. Ɛ bia liŋ. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ mi guic jɛ yɛ go̱r kuɛndɛ wer kä page duŋdɛn tɔ̱ɔ̱n dup bɛ nyɔk kɛ lelä walɛ bɛ nyɔk kɛ recycle biɛ wä nyɔk guic thi̱n walɛ. Rɛwdɛ mi jɛ diɛn ɛ duŋ US gaarɛ US gaat tiɛɛr gaat US kɔn te raar. Mänä gaarɛ US kɔn te rɛc. Gaarɛ US kɔn te raar. Amanä gaarɛ US kɔn te rɛc mɔyɛ ŋä kɛ thɔm mɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Gaarɛ United States of America. Ti kɔn te rol bucnä. Ti kɔn te kɛ Kenya. Ti kɔn te kɛ South Sudan. Ti kɔn te kɛ Sudan. Ti kɔn in te kɛ Nika. Mɛ ca Iran Mɛrkɛ mɛ kɛ ti rɛy Mɛrkɛ mɛ. Message mɛ käpɛ gɔaa naŋɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Jɛ cɛ kɛ message mɛ, message mɛ käpɛ kɛ gɔaa naŋɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Share jɛ video mɛ ti rɛy US message mɛ. Ɛ jɛ wänɛ lɔcdu. Ɛ jɛ cɛrɛ kɛ ruac gal wa mɛ ŋuɛl a bä dee pɛn lɔcdä. Kuɛl ɛ kuɛn mɛ ni cäŋ kuny. Ruac mɛ lat ɛ Mɛrkɛ mɛ. Ca lar di la. Ca lar mɛ ti kɛ child support. Mɛ ti kɛ child support. Kɔ mëëdan child support kä Mɛrkɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba passport du a ba naŋ kä ji̱. Kä America mɛ ba passport ba woc kä ji̱ America mɛ ci dee mɛr jal ci dee mɛr kɔt kä matar ba gɔr ba ji̱ restricted ci dee mɛr kɔt kä matar. Mɛ ci passport mɛ ci payment du mɛ cɛ 5,000 US dollar. Cɛ kä kä ci kä luäŋ. 5,000 US dollar mɛ ca go̱r kä ji̱ ci kot kä matar thi ji̱ passport in muɔt wi̱i̱ dier yi̱th rɛy America mɛ. A di la ni homeless but ca idä mɛr go̱r. Muɔ i̱ go̱r ba kui̱ni luaak bikɛ piny yio̱w ti luaak. Lakin mä ŋut kɛ lap wä kɛ 400, di kɛ 4,999. Ci duɔth ni 1 cent. Diri jal ŋotdɛ. Mä kä 1 cent ɛmɔ mä kä ni pɛn thi̱n. Diri kɔra di jiɛn kä America mɛ diri wä. Ŋotdɛ 1 cent. Ɛ lap rop bɛ kɛl tɔn nan kä ni pɛn thi̱n, rop min dol nan kä ni pɛn thi̱n, wä bɛ kulɛ la 5,000. Diri ka̱c raar diri wä ca idɛ America. Di ilɛ wä ca go̱rɛ wul luny jɔw, di ilɛ bä ca go̱rɛ wul luny jɔw. Ɛ gɛ raar America mɛ wal te na thi̱n ɛ wal ni mi tuɔk kɛ America mɛ. Ni mi tuɔk kɛ jɛn child support. 5,000 ɛn jɛn maximum. Kä wä mi ciɛ cop kalas ci thi passport kä America mɛ. Thilɛ gua̱a̱r diri wä thi̱n. Ca täri pany ci tuam mɛ bɛ nyɔk ɛ riet. Ci tuam cɛ nyɔk kɛ rier cɛ wee tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Muɔyɛŋɛ kɛ thäm, muɔyɛŋɛ kɛ thäm. Ci dämaarɛ tuam cɛ wee tet kɛ child support. Cɛ wee tet ɛ maktab child support dä. Bɛ dhil wä dee yɔth ni piny mi dee la 4,000. Kɛ dee la 4,500. Ci tuam ɛ yuɔth piny to 2,500 ɛ ciɛk. Ci tuam ɛ yuɔth piny to 2,500 ɛ ciɛk. Ci gua̱ndi̱t cɛ lɛc kɛ diaal ŋi̱i̱c cɛ yɛr a kuɔɔt mɛ ci ri̱ŋ nɛn kɛ yɛr inɛn bɛ rɔ kulɛ nɛn kuɔɔt ŋɛɛw. Ci tuam ŋɛɛny cɛ wee tuk cɛ lar nɛn nɛ child support puɔ̱nydɛ. 2,500 kä rɔɔdiɛn mi wi̱i̱ kɛ wä ga̱ go̱rkɛ kä ji̱ kumɛ ci thi passport. Kä mi i̱ ŋa̱a̱r raar ba ka̱m ni ji̱ wä no̱o̱ŋ ji̱ ba i̱ bɛ kueŋ luaak kɛ jɛn 2,500 kä rɔɔdiɛn ca rep. Mi wa ji̱ wä ka̱m ni kä Ethiopia kɛ wa ji̱ wä ka̱m ni kä Kenya. Ma tɛkɛ 2,000 bi go̱o̱rɛ ji̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi yur kɛ piny nɛn te di pany 2,500. Ma tɛkɛ ma ŋot kɛ go̱o̱rɛ kɛ ji̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi yur kɛ piny. Kä mi yɛn jɛ nɔ gat maar biɛ bɛ riɛ luaak. Kɛn te di pany bɛ na kuɔ luaak kɛ kɛn 2,500. Mi go̱o̱r kɛ 2,500 kä ji̱. Ɛ child support. Rial rɔɔdu kä mi ci rɔ go̱o̱r lar kä rial rɔɔdu kä ji̱ ram bi wä luaak. 2,500 mi go̱o̱rä kɛ kä ji̱ ɛ child support rial rɔɔdu kä. Ɛn ɣöö bikɛ wä lar i̱ luaak thɔŋ mi bikɛ wä lar kä jiɛl. Ai, ka riɛk ni maniɛn kɔn ji̱ child support. Ai, kɔ cɛ rɔ mathin. Ai, ka riɛk ni maniɛn kɔn ji̱ child support. Cɛ wee dhop kɛ kɔ. Ko ta̱a̱ na rɛy ji̱ child support la. Cɛ rɔ bu ta̱a̱ rathin. Ta̱a̱ rɛy ji̱ child support lar kɛ tɔ cɛ te rathin. Ɛ ko mɛ ai te gaat kɛ mɛr kɛ mɛ. Ti rɛy child support. You're not out of it. Mɛ ya yi wur mɛ te gaat kɛ mɛr kɛ mɛ. Te ciök kɛ rɛy, te ciök kɛ raar. Mɛ ya yi wur mɛ te gaat kɛ mɛr kɛ mɛ dabi ɛ ŋot di dabi ɛ ti kɛ gaat. Te ciök kɛ raar, te ciök kɛ rɛy. Mɛ ka̱n ɛ ka̱m ji̱. Bi wiee yɛrɛ kɛ wiee gat mi dan ni ji̱ thɔl kulɛ nen. Cɛ kulɛ wee ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ca ji̱ ŋu. Cɛ wee thɔl. Cɛ wee, cɛ wee ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ca ji̱ ŋu. Cɛ wee thɔl. Ya ji̱ yɛ i̱ kac. Ɛ wee kärɛ ni kac ni ɣöö bɛ kulɛ kac. Kärɛ ni kac bɛ lakin ɛ ɣöö bɛ kulɛ kac. Ala bo mɛ ŋot i̱ dee pɛn thi̱n i̱ child support i̱ ciötdu kɛ rap la wä ki ayɔw, ayɔw ka dee pɛn thi̱n i̱ wä bä wä lɛ pɛn thi̱n bä. A jɛ nɔnɔ nya cua ta̱a̱n i̱ thi̱n i̱ child support kä ŋot i̱ bä wä thi̱n bä. Mɛ a i̱ ŋot tëëkä ŋot i̱ jalɛ ŋot i̱ child support ca yɛ gɔl. Ca yɛ gɔl i̱ child support jɛ lar kɛ ni yɛ kä kɛ America mɛ thik wa wä na thi̱n muɔyɛ kɛ thäm, muɔyɛ kɛ thäm. Ɛ ya i̱ te ciɛk ŋot i̱ go̱o̱ri män kä bä maar kɛ män kä ŋän ɛ dual duɔth kɛ duɔth kä mi ci kɛ wä duth kɛ bul nɛ ŋot i̱ duth bul kɛ kɛ kɛɛl nɛ nɛ. You still in it, my brother. Mɛ ti kä America mɛ kä ŋot i̱ ji̱n i̱ cuk rɔɔdu wi̱i̱ bɔlɛ kä moc rɔ kɛr pi̱ tɛ yiɛn i̱ rɔɔdu kä kueŋ i̱ biey nɛ kä ji̱n aŋä gat pɛl pɛl mɛ yiɛ dɛn tɔŋ. Ti dee thi̱n, my brother, you not out of it. Cɛ kuɔ kä 2,500. Banɛ kɔ gui̱n ta̱a̱dɛ kɔn ŋa̱r America mɛ. Banɛ pa̱a̱rɛ jɛ. Banɛ gui̱n ta̱a̱dɛ kɔn ŋa̱r America mɛ. Banɛ pa̱a̱rɛ jɛ. Kɛ ɣöö mɛ ya i̱ ŋuɔ̱t a ti duëël aal. Cɛ rɔɔdɛ gɔl in child support. Cɛ wak. Bi ŋuan dee ɣöö biɛ rɛɛr Alaska. Mɛ wi̱i̱ la guiy ci miɛt biɛ rɛɛr Alaska bi rɛw lɛ wä moc kɛ 6 month kä Alaska kɛ 1 year. Bi wä dep kɛ rɛc kä tɔt bi wä luny jɔw bi thaandɛ kulɛ ben nyɔk kɛ cuɔl. Kɛ ɣöö mi ŋut ti duëël ti kɛ child support. The funny thing kä child support bɛ lar yɛ tekɛ mi funny mi a ŋäc naath. Kä child support. Tekɛ mi funny mi a ŋäc naath kä child support. Let me say this fun. Luaŋä mɔnyɛ kɛ tham luaŋä kɛ dolɛ. Tekɛ mi funny kä child support. Mi ca ŋäc tha̱a̱ŋ nath mi ŋäc kɔn ji̱ child support in ɛ pɛn thi̱n kä in ɛ bɛ raak kä la wunɛ kɛ wä thi̱n ba te nɛ rɔk rɔk thi̱n. Tekɛ mi la wi̱c ko̱mi riɛwdu mi yiëë ŋa̱c biɛ study. Riɛwdu mi ciɛ ŋa̱c biɛ study. Riɛwdu biɛ la guiy lɛɛr ɛ wä riɛw mɛn jɛ riɛwdu puc biɛ la study. Biɛ wä ŋa̱c wä bi la bi ra bi kul diɛl kɛ jɛ gɔaa. Ci bi la yɔŋ bi la di. Ci bi ja̱ ruac kɛ rɔ wi̱c carɛ mi lɛl tet kun ɛ rɔadu bɛ la gɔaa wä biɛ la ŋäc i̱ jɛ riɛwdu pany biɛ wä la go̱o̱rɛ biɛ rial kä ko̱ jɛ riɛwdu. Ciɛ bi go̱o̱rɛ wä bi la jälɛ ruac wi̱c carɛ kulɛ kuɛn i̱ yet ku kuɛ kɛ rɛw diɛ ŋuan. Juɔp bi bee payɛ bee ciɛ bi ben ɛ ŋu ci bi kuɛn ɛ ɣɛn ɔ bi la jäl i̱ wä ki yɛ wä ti rɛydɛ. Ɛ riɛw i̱ pɛrɛ i̱ yɛn i̱ ram i̱ ciɛ rik ɛ ram i̱ wä ɣöö cian mi ŋuɔ ɣöö cian mi la ŋäc jɛ jɛ rɛw jɛn kam leth kɛn tek. So jɛ ta̱a̱ te na thi̱n kɛ child support. So child support, the funny thing jɛn ɛn kuɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan dɔ̱ŋ ca ŋäc cɛ kɛn. Mɛ ti kɛ dhɔl. A lueek kɛ gɔaa dhɔl. Ji̱n kɛ dhɔl i̱ child support jiäkɛ. Ɛ di la. Ko gatdu. Mä tɛkɛ 14, 15, 16, 17 cɛ juël tɛkɛ cualɛ cɛ juël kɛ thuk nuɔrä. Tɛkɛ 14, 16, 17, 17. Wa da̱ŋ diɔk ɛ ti. 14, 15, 16, 17. Wa da̱ŋ ŋuan. Mä tɛkɛ kɛ jɛ. Ɛn gatdu. Käp ni nyuur ji̱n ma gar maar ma cuk kɔn nɔŋ ma ca kɛn ma nɛn cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mi wee nyal wä ruëë tɛkɛ 14. Nyamä tëëkɛ 14 kɛɛl kɛ nyamä tëëkɛ 15 mɛ päär kɛ mi wee jɛ wä ruëër. Child support ɛ biɛ yuɔr ji̱n piny. Ji̱n gua̱n gatdä. Ko jɛn ŋot ɛ teenager ca ka̱a̱m na jɛn a tɛɛ mä ŋäcɛ. Ŋot ɛ gat mä tɔt wä mɛn ɛ 17 biɛ yuɔr piny from 17 ŋa do̱o̱du. Child support ɛ gar mi yi dap ji̱n mi dap ni gua̱n mi tɛk gua̱n mi yualɛ ni ŋuŋ ŋot ɛ gɔlɛ. Ɛ gat do̱o̱du child support ɛ biɛ yuɔr ji̱n piny. Child support gat do̱o̱du biɛ yuɔr ji̱n piny. A jɛ rɛ pany kä dhɔl kɔ yop la luee dhɔl ma gar ma gar ma jɔrɔ ci bä 18 ma bi kulɛ go̱r kɛ nyier ma te di ma ci go̱r ma kula libini ma gar ma ci go̱r ma gar ma la ji ma gar ma ci nyier na go̱r ma kɛ ma ji̱n ti rɔ ma la lɛl mɛn kula libini na lip. Ko ɛn pɛn du thi̱n, ɛn pɛn dee thi̱n ma bɛɛr wer rɔ bɛ rɔ bi yan ŋuɔ̱t ji̱n cɛ ŋuɔ̱kɛ. So mëë ku te 18 jɔ jɛ kua kudun dal kɛ rɔadu. Lakin ma ŋuɔ̱t ɛ 17 kɛ 16 kɛ 15 ti kɛ la̱t. A jɛ ɛn in bɛc kɛ child support nɔ go̱rɛ kɛ ba guɛy lɛr ɛna. Ɛ ganun child support ɛ ba guɛy lɛr ɛna. Rɛw de min de diɛn gar ti kɔn te jiö cäŋ. Gat kɔn te jiö cieŋ liɛŋ jɛ yɛn ji̱ Africa bia dɔl. Lakin ɛn ɛ funny kä ji̱ Africa, lakin ɛn cɛ funny kä kɔ. Bia liŋ ɛ funny, but cɛ funny kä kɔ. Ɛ thuɔk ɛ nar yɛmɛ. Gat kɔn te jiö mi ti kɛ jiök tɛ gar kɛl mi dhol nuɔrä kä Nebraska tɛ kɛ jiök. Tɛ jiökdɛ mi gɔaa ni mi te jɛ kɛl cieŋ cɛ rɔw koc jiök cɛ rɔw nɔŋ riɛk cɛ rɔw nɔŋ jiök cieŋ jiökdɛ yɛ nɔŋ cieŋ. Ɛ jɛn ɛ jiök kä jiökdɛ tut. Jɛn jiɛ randɛ wänɛ mɛ tɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t. Jiɛ randɛ tɛkɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t. Kä jiɛ randɛ kawai. Tɛ jiökdɛ mi ŋuɔ̱t in jiɛ randɛ kɛ kawai. Cuɛ jiökdɛ wulɛ päl ŋäcni ɣöö jiökdɛ bɛ wä tuɔr ciɛ mi la wä jiök wä kɛ tuɔr kä Africa. Ŋäcni ɣöö bɛ jiökdɛ bɛ luny ɛ bɛ jiök jiɛɛrä ni bɛ wä tut. Cuɛ jiökdɛ cuɛ luny cuɛ jiök jiɛɛrä wä kɔn jɔw. Cuɛ jiök jiɛɛrä ni wä ruet. Nɛɛni a jiök ruet. Cuɛ jiök cuɛ naŋ kä diktor. Ɛ ciɛk wä jiök wä jiɛ diktor jiök ni wä jiɛ wä ɛ jiɛ nyal ruetdɛ. Ca wä jiɛ nyal bɛ jiök ca jiɛ ruetdɛ. Ca jiök ni nɛ nyaadu ruetdɛ ko jɛn cɔl ɛ nyaadɛ in jiök ca jiök nyaadu ruetdɛ. Ca wä ɛ kä nyaadɛ ruetdɛ jiɛ ran ni mi nan. Ruetdɛ gat jiɛ ran nan la jiök jiɛ ran nan jiɛ ruet jiɛ. A gat ɛ cual kä makamɛ a gat ɛ jiök bi ben kä makamɛ i̱ gat ɛ wä kɔɔt. A gat ɛ jiök ji̱n gatdu mɛ gatdu mɛ jiök mɛ. Cɛ nya ciek mɛ jiök mɛ yɛ ruet. Ɛn tääni ji̱n a ɛ bi child support gatdu bi ɛ yuɔr piny gatdu mi ma jiök bi child support ɛ bi ɛ yuɔr piny. Amanɛ ɣöö ci jiök cɛ tekɛ 7 to 8 years kɛ 10 years. Bi kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ child support jiö wee cuɔ̱ŋ kɛ 10 years kɛ 14 years. Biɛ yuɔr piny ɛn gat do̱o̱du kä bi te kɛɛr kɛ jɛ. An gat do̱o̱du. Manɛ mɛ ruac kɔnɛ. Mi̱eth ɛ gat do̱o̱dɛ mi mɛ jiök ɛ kuɔdɛ kɛn jiö. Ɛ lap jiö te ya dieth ɛ gatdɛ. Cualɛ kɛ kɛ gat do̱o̱dɛ akɛ muc ni kɛ ciötdɛ. Ca kɛ gɔaa ni ciötdɛ wä kɛ gat do̱o̱dɛ yurɛ child support yɛn bi naŋ yɛn a cɛrkä. Cɛ child support bɛ wä ca yur piny nɔn. Yurɛ piny ni wa tem ni kɛ ciɛk ni kɛ cɛrkä. Ɛn child support jiö. Jiök ya ruer jiök in jiök. Kɛ ɣöö jiök du bi child support ɛ yuɔr piny. Kuɛ ala guiɛ ruac ɛmɔ. Dee kulɛ gat du mɛ dieth ji̱n kɛ dee kulɛ gat du adu. Mɔ mɛ raan. Ɛ jɛɛn ɔ tiɛɛrɛ rɔɔdun yɛn garɛ America mɛ. Ɛ ram mɛ tekɛ jiök mɛ ti kɛ jiök cäŋ bä mɛ te gaat wukɛ jiök. Ɛ jɛ ram ɛ jiök gatdä ni tëë kɔn gatdä mi gatdä ni gat kuɔth. Ba bä ŋän go̱o̱r jiök cɛ jɛ gatdä. Ɛ jiök gatdä ɛ jiök wurɛ cun ta̱a̱ child support. Kuac wurɛ child support na piny dee ma cɛ dee lɛ bä kɛ child support jiök. Ma gatdä ma yɔrɛ cɛ dee child support na piny child support jiök. Cɛ bi cop thi̱n jɔrɔ cop kɛ 18 bi jiök di wä kɔk gatdä bi child support dee bi yuɔr piny ca te thi̱n tɔtɔ. Kɛ ɣöö ŋän yuɔrɛ nɛy ri na ti ruac kɛn yuɔrɛ child support ni kiɛn piny carɛ dee wä moc kɛ jiök kɛ 10 years yuɔrɛ child support dee piny. Cɛ dee luäŋ gatdä cɛ jiök yiëë dee mɛr cɛ dee mɛr koc jiök. Kɛ ɣöö ci yar dee wä ko̱o̱r cɛ yar dee wä ko̱o̱r child support dee ruaadɛ. Ɛ dee child support dee go̱o̱r waw nöö cäŋ cɛ dee mɛr jiök. Nɛy ti kɔn tiakɛ jiök tiɛɛr rɔɔdun kä ɣöö nɛnɛ. Child support ni kun bikɛ ŋuan ko̱ŋ guɛy yɛrɛ dɔal guɛy yɛrɛ cɛrɛ funny lakin bia wä jiɛ cäŋ kɛl bi thaŋ kun bi lan kɛ media. Ta̱a̱ gat nyaat mɔ mɛ cɛ yɛn ŋuɔ mɛ naŋ raar ko biɛl a naŋ raar bɛ ba noŋ jiɛ gat nyaat kɛ weekend ɛ gat do̱o̱du kɛ weekend. Ba noŋ jiɛ jɛn kawaay bi dun bä yɛn ŋuɔ bi naŋ raar. Ko jɛn ba la nhɔk ni ɣöö bɛ la bi jal kɛ ki̱th kɔrɛ ko jɛ la wee cuɔnɛ la wee dɔɔr bi kulɛ jal kɛ ki̱th käp bi gat do̱o̱du. Käp gat do̱o̱du ŋuɔ la bi wä ciɛ yɛn ŋuɔ gat do̱o̱du kui̱ lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ abil. Kä jɛn mi wä dɔɔr bi wä dɔɔr an bi wä kuany bi wä yia. Bɛ tuɔɔk i̱ yɛ yɛn thuk da̱a̱t i̱ bia ɛn one day bia ŋä jiök dee ŋä mi a kɔl a dɛŋ ni wal kɛ ruɔ̱n ɛmɛn ɛ yɛ tuɔɔk ɛ jɛn ɛ ɣän ram mi a naŋ gat do̱o̱du raar. So ɛ jɛn dee la̱r yɛn ɔ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ ca lar ɛ Trump cɛ child support cɛ woc from 5,000 pay back to 2,500 pay back from today. Ŋäthɛ ɣöö child support cɛ wä kä two mi wä Africa la tiɛɛr kɛ mi wa 2,500 cop ŋäc rɔ ben bi wä luaak. Cɛ pek ŋuɔ̱nɔ. Ci dhaman dee cɛ wä. A banɛ lɛ jiɛɛrun kɛ tha̱a̱ŋ ni tiɔkiɛn cɛ duɔth kɛ 1 minute bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl. Kuɛ aŋä moc kɛ thɔm kɛ final thɔm. Kuɛ aŋä moc kɛ final thɔm ɛ yɛn nuɔrä. Mɔc ɛŋä kɛ final thɔm. Mɔc ɛŋä kɛ final thɔm. Included with most subscriptions on your phone, computer, Alexa. Mɔc ɛŋä kɛ final thɔm. Mɔc ɛŋä kɛ final thɔm. Mɔc ɛŋä kɛ final thɔm. Mɔc ɛŋä kɛ final thɔm.